Yo, free from fear. Unstoppable. Exton. Yeah. Yo, piti sunga ije iweyo ndiwe gojo. Ndiwe zoba umalezela ndi mojo. Mabazi yanga amakata kukosa na ndolo. Nyimbo zanga zima kutu mwao ndolo. Kazoba kazimbidwa ndiye kanye. Westi mabazi ndi madropa. No time to wasting. Hageloto bazi kuzaza begale. Zaga zinje zoba ndinafika pamali kukila June. Yodenta ngati Oktoba ena ose June. Olo minister kumfela kuwelenga news. Panga ndi nyimbo za michana osati magrupi. Iwe navuda ngati covid. Marappers no se quarantine mabiri mu coffin. Sindi wopa olo chibwele cha ragamuffin. Yo, anistopa ndikinyi pa bato wa malula. Soba mani samatira amalula. Hati bato yi ndalola tuntupanda. Ndikudya after all kena koso ndikupanda. Tazione iwe koneka ngati busiswa. Ineyo ndabwera pwenga suwe ndipusisa. Umasa mafuta mukondo mucholinga usalale. Ndikamenya bato mala ndila salale. Focus, ulibe access ya dola kwa mashowbas. Nyimbo zako za chikumbe ndi ma low class. Muzingo yimba za ganja ndizo bontas. Ine ndi small boy big trouble muludzi wakale. Zori ndili strong ngati mulusi wakale. Ndinayamba nkale kuli ulusi wasale. Zoyimba ngati mulibe manodzi sanafale. Kujene ndi chimwa chibaso cha mtengo wa pakati. Sunga ndijero ntakula zomwela ti. Mabazi anga pano ndi mapanga export. Kazuma nyadira kwene ndi export. Ati mimba yakoyo ngati mchombo. Ndikonesa zokuda ngati jombo. Kanistopa boka puka. Bambo apo ulipa masuku ine ndili apo. Panga wakumane ndi XTs. Fana wa ma freesties. Mpaka piti imachita kuti please please. Ngati ulibe skill mind your business. Ndakuja kale outfit. Sunga imbe zomveka. Phone yako ilibe mouthpiece. Simple in appearance, tough in action. Mpavu zili mudo ngati Samson. Ungalimbe. Wapala pkanga ngati wanyamula sheva. Ine sunga ndigonjese ineyo ndi shiva. Iwe ndi zoba. Sunga wanisa ugonjesa anistopa.